D'al lun ar pevar warn-ugent eus a viz Ebrel tremenet, eus a viz Ebrel tremenet, ez eo partiet ar vag-mañ eus a stiv parrez Eusa. Ez eo partiet ar vag-mañ eus a stiv parrez Eusa. Kanet 'm eus abaoe on bihan, plijout a rae din kanañ kalz pa oan bihan. Hag gant va zud, gant va breudeur, va c'hoarezed, atav hon eus kanet kalz. Dreist-holl e-barzh an oto pa oan o vont da bourmen hag ar gwer laz-kanañ e oa e gwirionez. Gant meur a mouezhioù ha gant re a blije kalz din kanañ gant mouezhioù disheñvel gant va, va c'hoarezed ha va breudeur. Le ver qui s'endort au fond d'une pomme. Hag em eus soñj zoken a wech kentañ on bet war al leurenn. Hag em eus soñj peseurt kanaouenn e oa, em eus ket, em eus ket disoñjet anezhi. Hag em boa desket an dra-se gant ar seurez. D'am soñj e oan e, e skol-vamm. Brûlez bien les hommes. Va zad a oa sakrist e Plouenan hag e sachem d'an overn evel-just, an overn bras, hag e blije din kalz kanañ hag e kanen e, e latin. Gregorien, hag e blije din, spontus, hag ur vignonez din a oa, oa va oad, a oa ivez troet war ar c'han, e-mod-se hag ez achem zoken d'ar gousperoù da ganañ. Ne gomprenen un tra deus ar pezh e oan o kanañ, met plijout a rae din kalz. Mont a ra Mona er skolaj e Lesneven. Ar sonerezh, ar c'han dreist-holl, a chom a-bouez en he buhez. Bep hañvezh, kemer a ra perzh en ur c'hamp, lec'h ma vo pleustret ganti ar c'han, ar solfej ha penaos en he muzik. C'hwec'h eurvezh deus renk bemdez. A-hed ar bloaz, kan a ra gant laz-kanañ ar seurezed e skolaj Intron-Varia Lourdes ha kemer a ra kentelioù piano e skolaj ar Vreudeur e Sant-Frañsez. M'oa bet an aotre da vont ingal da c'hoari piano bemdez ez achen ti ar baotred hag e oan o vont e-barzh ar porzh aze va-unan lentik e-barzh ar porzh hag e oan o c'hoari pad pad an amzer vak. An aotre doa da zont, ar plac'h nemeti ha doa bet an aotre da, da zont ar baotred diouzh noz, tro seizh eur hanter, eizh eur, a chom a rae un eurvezh da seniñ piano ba ur sal du dien a-walc'h e lec'h ma yoa ar piano. Ha ni aze tro kein ar ridechoù da welet anezhi. Eo, sirius, hein, pep pep. Hag e oa eñ oa ur vignonez en tu all hag ar vignonez a roe din lizhiri amourous da, da reiñ da Jakez. Setu me oa un tammig ar, ar paotr ar plac'h lizhiri da poent-se. Dimezet domp tri, tri bloaz pe ar bloaz war-lerc'h, pe yaouank omp dimezet, ha kanet noa dija evit va friko, evit an eured zoken. En iliz, chousta. Hag non, non, anavezet edo evit kanañ brav-kenañ, non. Hag bon, kan ar re brav hag oa ket difesoù d'ar plac'h ken ar re deu anaout ha bleoñ hir amañ, waouh. Ma dousig ma mestrez. An dispi mintraliet, an distri vintraliet, a lern war ar mene, ma kerez hag ar fez. Echu gant bedig-bed ar c'helc'hioù keltiek. Kregiñ a ra ivez da ganañ er strollad Storlok. Ar strollad elbikerien-se a denn muioc'h da spered stourmerez Mona. Glouzañ peus gwad war zaoun. Kustumet e oan da vont da vanifestiñ. Me soñj zoken pa zo bet savet ar ganaouenn daoust hag e oa keleier Plogo, ya, ya. Em eus e oan o vont d'ar manifestadeg asambles gant Denez Abernot o vont kuit deus Montroulez betek Ploudal. Hag he deuet e Denez noa kroget da, da skrivañ ar ganaouenn dija, met mankout a rae un tamm ton dezhañ hag 'barzh an oto asambles hon eus, hon eus echuet ar ganaouenn e-mod-se. Petra zo nevez 'barzh ar vro hag er parrezioù tro-war-dro? Na pa welan war ar blasenn Jean-Marie Kerloc'h. teñval e benn. Pezh a welan a zo spontus ouzhpenn m'eo trist ha glac'har a ruz. Gwerzhet eo klok da Bariz ur santral vras plas ar gwiniz. Plas an ed ur mekanik foll a vije gwez da lârañ an holl. Petamant c'hoazh a nebeudou d'ur c'has er-maez eus an douaroù. Ar manifestadeg divia, meus ket gwelet mont peogwir e oan o c'hortoz va merc'h kentañ ha ganet eo un devezh deus ar manifestadeg. Kludet brav e Kerguz e Plouneour-Menez emañ Mona. Du-se an holl a anavez ar re all. Embarzhet mat e kevredigezhioù ar gêriadenn, kemer a ra perzh evit aozañ sonadegoù. Mont a ra ivez da ganañ e restaorant e amezegez da vare miz Eost evit an nozvezhioù kig-ha-farz. Un tourist alaman, plijet kalz gant mouezh Mona, a renko un heuliad sonadegoù eviti e Bro-Alamagn. Meus ket soñjet mont da lec'hioù all da ganañ. Yo, bet on bet da ganañ e Bro-Alamagn hag e Bro-Suis ivez. Met n'on ket bet kalz hag em boa meus ket bet soñj da vont kostez Pariz peogwir da beta nije charichet. Met amañ ez eus moaien da ganañ, setu ma vefen bet goulennet muioc'h petamant ma 'mije martre kavet pa d'ar poent da'm soñj e oa diaes da zibab peogwir em boa bugale yaouank a-walc'h hag em boa ket c'hoant da vont pell abalamour d'ar vugale. Ober war-dro va bugale a oa pouezus-kenañ bezañ aze ha tout. Em boa ket c'hoant da vont giz ma ra lod, mont bemdez, mont forzh pegoulz pell deus an ti. Dime e oa diaes 'ba an dra setu 'benn ar fin e oa labour a-walc'h e Breizh evit kanañ hag bon, graet mod-se. Marteze n'on ket anavezet kalz met an dra eo bon n'eo ket grevus. Hola, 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 dizet eo feunteun al lez. Ken am eus gwelet ur vamm-gaezh o pourmenañ gant etrezi hag ar vered. Hola, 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 an avel eo Angelina. Enfin, plijout a ra din kalz ar ganaouenn skrivet gant Denez Abernot c'hoazh hag a zo e anv Gwerz Angelina. Va c'hoar a zo e anv Angelina, neuze setu se oa kanaouenn ma c'hoar ha me oa un tammig trist peogwir ne moa kanaouenn ebet d'am anv din-me, neuze ouian ket. Lakaet e oa bet ur ganaouenn evit lâret e vije homañ ma hini, met n'eus ket soñj pehini. Bon, me oa ket Gwerz Loeiza quoi. Hola, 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 tre Douarnenez ha Ploare. Eno emañ park ar vugale. Me zo ganet amañ, setu plijout a ra din hag ar pezh a blij din e Breizh an dud o deus leun a ijin hag a startijenn. N'ouzon ket hag e mod-se pep lec'h, met amañ e vez santet an dud a zo o tabutal evit mont war-raok, evit mont evit ober an dra bennak, evit ijinañ, evit krouiñ hag an dra a blij kalz din. Deut deus a bep korn an douar ni zo tud yaouank o vevañ gant fichañs deut on da vel mignoned ar bed a zo heñvel ouzhomp gant yezhoù da zifenn. Chomet e Breizh, Mona a liamm ar sonerezh hag e micher edukatourez. Kenderc'hel a ra da skrivañ kanaouennoù hag ur re evit ar vugale ivez. Engouestliñ a ra er stourm sindikal evit difenn an arzourien. Reiñ a ra kentelioù kan, kemer a ra perzh e arvestoù, ober a ra sonadegoù hag enrollañ a ra pladennoù. A-wechoù trist, a-wechoù laouen, A-wechoù du, a-wechoù gwenn, Va liv miz Mae, ha liv miz Du. Gwenn eo al liv deus ma gwir karantez. War-lerc'h em eus bet c'hoant da cheñch va mouezh un tammig peogwir gwir eo e oan kustum da ganañ uhel e oa bet lakaet ac'hanon da lakaat atav gant ar re gant e uhel sopran atav atav. War-lerc'h ur pennad on bet skuizh gant an dra-se hag em eus soñjet bon allez dav din mont da da glask kanañ ijel un tammig hag aze em eus graet em eus graet stajoù leun a stajoù gant Roy ar Teatr hag a zo kostez Anduz. Hag aze gwir eo em eus em eus desket kalz. Deskiñ deskiñ kanañ d'un doare all gant ar vouezh a-bezh, an traoñ e-kreiz, en uhel. Pell war an hent 'm eus ket kavet ar peoc'h. Tout an dud a oa strafuilhet. Me va-unan, va c'halon frailhet, met war an hent am eus kavet karantez. En tu all d'ar pont ez eus ur park bleunioù. Skrivañ ha kanañ ivez zo memes mod hag a ra vad d'ar penn, a ra vad d'ar c'horf. A-wechoù pa 'z out hanter-klañv ha pa 'z ez da ganañ diouzhtu e mont a ra kalz gwelloc'h. Hag e gwir eo pa 'barzh ar vuhez pa 'z eus traoù kreñv a-wechoù, traoù pounner, dont a-benn da lavar an traoù dre ganañ, kanañ a ra vat spontus. Gwenn eo al liv deus va gwir karantez. Da zalc'h a ran.